Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna. Na vangliatna ka zo hi lo. Na kumpi bang kiling ngei lo. Cina nong le zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh nang pan lian pen, Jesu. Van le lei khempeuh in na min hong phat in, minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na min thang in nang na lian hi, Topa. A liatna khutte in na lian kisem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Halleluiah. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat in, minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na min thang in nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lian kisem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Halleluiah. Khatvei Topa lungngai kawm ding hang. Ama hong itnate, ama hong tatkhiatnate, bang hangin ah Pa Pasian eite hong tankhia hiam? Aman hong bangci tat hiam? Tuni-in ah a thakin ah khatvei kingaihsun ding hang. Tua sisan cih tawh i lungsim ki-ap kawmin ah, oh, Topa, ka tungah lungdam ung ei. Tuni-in ah nangma min phatna lai sa. Oh, ka nuntak uh ah nangma ompihnate khatvei lo. Oh, Kha Siangtho pen nong lak a i om. Halleluiah. Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Oh, sanggam u nu le pa u nau, lungngai kawm ni, i lak lam ah ka mite. Sisan hong luang, sisan hong Pa Pasian, hih bangin ah na tate tuni-in ah thakin hong theisak na hih man na tua lungdam. Nangma nong itna, nong tatkhiatna sisan hang bekbek ahih lam tuni-in ah na tate kote hih theihna bangmah om kei. Pa Pasian, nangma in hong zawhsak ta, tua sisan hang bekbek. Oh, na tua lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Ama sisan hangin ah eite a suakta hi. Amen. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi kei, sanggam nu le pa te. Itna kam gen zo hi lo. Jesu nong itna. Jesu in keimah hong itna. Nang tektek hong it ahi. Tuni-in ah i vekin pia hi. Lai-in i sak zongin ah a kicing zo lo hi. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna. Jesu in keimah hong itna. Keimah hong tatna, hong tatna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna. Singlamteh gilo hong thuakna. Kam a gen zo hi lo. Itna kam gen zo hi lo. Itna kam gen zo hi lo. Itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi lo. Ka nuntak tawntung, nuntak tawntung na itna. Nakpi-in dahna hong thuakna. Nakpi-in dahna hong thuakna. Ling kipan lukhu hong lukhu. Kipan lukhu hong khupna. Kam a gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Oh, kam a gen zo kei Topa, nong itna lai-in a sak na kicing zo kei Topa. Itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi lo. Thu nungtate gen thei dingin ah hun nuam hun pha ka ngah manin ah nakpi takin lungdamna pulak nuam masa ing. In a masa pen in ah Lai Siangtho mun khat sim ni. Piancil a lian 12, a neu 1 pan 3. Piancil a lian 12, a neu 1 pan 3. Topa in Abram kiangah, na gam, na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. Thupha a ngah dingin minam lian khatin nang hong bawlin, thupha hong pia-in na min kong liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingun leitung midam khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Pasian in ah i tan ciat dingin a thupha hong piaksak ta hen. In ah tuni sermon a vava cih zong tua dan lamin ah a pai lo zaw in ah, hih Lai Siangtho mun pawlkhat en nuam hi hang. Ka thugen nop in ah, bang hiam cih leh Israel mite i a thupitna tua themkhat a gen nuam hing. Hin pawlkhat in zong a thei nuam a om ahih manin ah, ei Khristian i hihna tawh bang ciang Israel mite thupi hiam cih maw, Lai Siangtho munah. In Lai Siangtho munah mun tampi kigelh a, ahi zongin ah i hun ciangtanna tawh kisai in ah themkhat mete i hih theih zahzah i hun i zat siam ding, tua kei kiginna tungtawn in ah pawlkhat a en, tuni en ni cih. A masa pen in ah video maw, a khat en nuam hang in. In hih pen bang video hiam cih leh, na ngai leu cin maw, Manglai in ah, Mangpau tawh in ah minute 5, minute 6 khawngin na sia peuhmah hi maw. Hih pa pen a John Hagee mete, Pastor John Hagee Ministry, Donald Trump i President a ngahna mete, ama i muhzia, President a na mawk ngahna ahi het lohna hih pa in ah minute 3 a gen kiauna. Hi in ah mi a 3 million val in ah kumpi kiteel tak ciangin ah, na na ngak un thungetna tawh kumpi ding, koici pai ding hiam ci in ah, tua candidate-te a na ngaihngaih lai mete, candidate-te in ah a ngak gige, thungetna tawh a ngak gige lai hih pa i ama tungah question a kidotna, question pen 101 val kidong in ah, President Donald Trump in ah a ngah theihna a hang bang hi ding hiam cih ama i tua a na muhna, Donald Trump in ah Israel mite a na panpih mahmahna a thugenna hi, themci khat ngai ni. I speak to you today as a lifelong supporter and true friend of Israel. I'm a newcomer to politics, but not to backing the Jewish state. I came here to speak to you about where I stand on the future of American relations with our strategic ally, our unbreakable friendship, and our Speak up. Blessing Israel. Themci le ka ngai deuh thei dia. There were 3.3 million Christians united for Israel in our organization, waiting for one candidate to stand up and speak up. Million 3.3 in ah kumpi kiteel laitakin ah, amau i a lungngaihna kua kumpi hong suak ding hiam cih maw? Tua gen. bring stability and peace to Israel and to the entire region. Meanwhile, every single day, you have rampant incitement and children being taught to hate Israel and to hate the Jews. It has to stop. When you live in a society where the firefighters are the heroes, little kids want to be firefighters. When you live in a society where Ina lungdam mahmah hi. In Donald Trump in a sem takpi diam bel theih lo maw. Ina kumpi ka suah ni lian ina, Israel te pen mi nautang zaw, mi khat sang ina a neu zaw ina a kibawl, a kisetsanna pan ina ka phiat ding hi, mi mah bang ina ka setsan ding hi cih tua amah i genna hi a. Tua ciang ina, dinga i gensate pawl Israel te na gal a neihna, amau Arab gamte na a na langbawlnate uh ahi zong maw. Ina dinga tun i Lai Siangtho lamah lut nuam ang ina, a masa pen ina dinga Lai Siangtho simna tawh kisai ina Abraham i cih pen Israel mi a, Pasian ina nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi. Mite na a thumna bang ci, thupha ngah nading un ah nang tungtawn in ah hong ngen ding uh hi cih tua. Ahi zongin ah Lai Siangtho mun i sim nawn kei ding a, a mun a hong gen ding in ah tampi tak Lai Siangtho mun tua i en nuam hi. Hi in ah Israel le America i a kizop ngiatna. Hi in ah a masa penpen in ah high school ten zong tampi tak thei ding, US ten ah hih bangin ah independent mite suahtakna a ngahna pen Israel te hang hi ci-in ah, a tangthu panin ah ka na sim kha ngei a, hi in no zong bang hangin ah tua hi dihdih hiam cih i phawk ding ah, 1776 kum in ah Heyman Solomon a kici, hih pa pen banker mite sumhau khat Jewish minam hi in ah Philadelphia panin US ten gal simin ah a om laitak un ah a yeih kha uh bei ve. A sum uh bei, a nek ding uh bei, a puan mite silh ding uh bei, khuadam do zo lo. Tua hun a om laitakin ah, hih ding a Heyman Solomon a kici pan ah, million khat, 1776 kum a million khat tawh a na huh ahi ve. Tua ciang a US te hong dingto zo kik in ah gal hong zo a suahtakna a la zo ahi ve. Hi in amau tha tawh leh a na piang zo ngiat lo ding. 1776 kum a 1 million tawh huh zo cih pen ne dah lo hi maw tua. In ah tua galzawhna huau in ah suahtakna a ngah uh tak ciangin ah American ten ah Israel mite pibawl masakna a sum tungah na na ciamteh hi. In ah pek khat lai a puate in ah na na en leuteh pek khat lai tungah a lehlamah aksi om mite, 13 colonies tawh mite, aksi kibawl. Tua aksi na en leucin kua aksi hiam cih leh Israel te i aksi ve, David i aksi. Hi in ah, hi in ah bang gen hiam cih leh tuni a kipanin Israel mite pen kimangngilh ngei lo ding, Israel tawh kizom den ding ci. Hi in ah, Pasian thumte in ah Israel mite America te in ah a panpihna hangin ah America leitangin thupha a na ngah ding, a panpih a thupha a na ngahna hi kha ding hi cih tua amau i a na upna hi. Hi in tua lo koi lai munah mite Israel te in ah, Israel te in ah, America te in ah Israel te hong panpih leuleu hiam cih leh, Israel, State of Israel a pian nadingin ah a thauhkhan masa penpen kua hiam cih leh President Harry S. Truman mite, tua pan ah thauhkhanna na pia. Ahih manin ah State of Israel, tu laitak a Israel gam hong na pian theih nading. Hih dan in ah, Israel te a na panpih teltalna uh hangin ah, thupha America in ah a na sang na hi ding hi ci. Hi in ah a huh lo leuleu mite, ei a sawt nai lo hi President Clinton te hi zongin, Bush te ahi zongin ah, Obama te ahi zongin, tuate in ah Israel te tangthu sut ding bel sam khang maw, tangthu sia hi sam lo ka hih ciangin ah, hih tang tuate in ah Israel te na na panpih lo khol lo in ah hih September mete, 11 te pawl hong pianna, tuate pawl khawng pen US te in ah Israel te a na taisan man hi kha ding hi ci-in ah, pastor honkhat te in ah a na muh lo. Ka gen nopna bang hiam cih leh, thupha pen America te in ah a na mawk ngai lo a, Israel te a na panpih mahmahna hang panin ah zong hi thei kha ding hi cih tua a na gen nuam ka hi hi. Bang hang, dengai Lai Siangtho simna bang ci, Israel mi ahi Abraham, nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi. Nang hong samsiate ka samsia ding hi ci. Zomite sungah en leuleu ni. Zomite pen Israel minamte hong kici ahi ve. Aina, na umna uh a um pianpian, um lo pianpian. Kei zong la um pianpian, la um lo pianpian. Tua lian laitak Israel mi la kilian sam lo maw. Ina a hang tampi tak om ding. Ina pawlkhat en leng, Zomite ngeina le Israel mi i hi kha tam cih maw, nih le thum en leng. Ina kum 2001 a kha thei nawn keng. Israel minam a hong kiciamteh ve ei. Kuate in hong ciamteh hiam cih leh, ei lei a kiciamteh lo, Israel te hong pai a, a na ciapteh uh hi ei. Kawlgam, Zogam, tuna Chin State ah hong pai dingin, hong pai ina, hong na ciapteh sawm uh a leh i kumpi mete, i kumpite na 2001 kum a phalna ngah lo, lut thei lo ahih mana Aizawl a va pai. A video na kan lai uh ciang a video om lai ve. Aizawl a na pai ina, hin i sanggam mete, Mizote ina amau na suakta zaw mete, kumpit phalna om hi mete, tua lai munah hong na ciamteh. Ina amau Mizo lamte pen Manasseh te tawh a na kibang uh hi ci. Hin ei hih Kawlgam lam leuleute ciangin ah Ephraim, mete Ephraim te hi hang ci. Hin hih pen hong na mawk ciapteh ziau, na hiat sam loin a thu zong a na om uh ahi ve. Ina Israel mite pen amau saltang zel uh ei maw? Saltang zel, gam 26, empire 26 vali khut nuai a mete thuakna, ahi zong mete bawlsiatna tampi tak a na thuak kawikawi zel uh. Hin tua lai munah a saltanna ahi zongin ah gam tuamtuam a omna uh panin a gam uah ciah kik nawn loin a lalthang a kithehthang Israel-te na ciah leitung bup ah a kithehzau mete, tua hi ding hi ci. Hinah tua a mangthang Israel-te lakah David khamhai le David sialki mete, tua sialki pen hihte nah tawi hi ci. Hin tua pen a man nei in ah, tun a man Yangon ah om kha vakin tua hong pua kha het keng in ah maw, tua i Zogam ah na mu in ah Khalkha khua khat mete, Thantlang khua khuaneu khat ah amau hai tawh na, tuate khawng a na muh uh tak ciang, tua bek zong a na hi lo, a honpi khat mah na om lai. Israel-te tawh i ngeina a na kibatna in ah, pulpit tung pan gen huai diam thei lo, bawng ek nekna mete. Ezekiel a lian 4 a neu 15na sungah Israel-te nah bawng ek mete, a nekna zong na om ai. Ei mite in bawng ek i ne na le limsa lua mete. No ci ai ve, a nek lam zaw thei nai lo om lai. Sagil khatui i cih pen bawng ek hi mawk ai ve tua. Ai na, ek tam semsem bang cia, limsa semsem mawk e, cil lo mahmah. Ina Israel ten zong a tua a na na ngei lua maw, Ezekiel a lian 4 a neu 15na na na sim leu cin, Israel minam hi kha ding hiang cih tuate pawl a na proof na uh ai ve. I um dekdek ta hia tun Israel mi khawng? Tua ciangin ah, dinga pawi khamna them hong gen lai leng, Exodus hih i cih mah banga pawi kham Israel-te pen a mang, amau le amau a kimuh kik uh tak ciangin ah bang tawh amau na hi uh hiam cih leh, tawng hui mete, bang ci dia, ciangkhut ci dia, ciangkhut, Manglai in rod ci na, rod le stick a zang ve na, ina. Ezekiel a lian 37 a neu 15 le pan 22na sung sim leng Israel-te a kimuh kik, a ciah kik uh tak ciang tua banga ciangkhut ci ding maw, tuate pen gawm tua hi ci. Tua pen i gam ah na hih uh ahi ve. Tua hi Aizawl a mete hihna na na nei khin uh, ciaptehna na na nei khin uh. Tua lo bang om lai. Ni nungzui cih mah nei vang maw. I ni nungzui zong Israel-te a mah hi ei. Ina Israel-te in zong a ni nungzui lua mete. A nite, a nite ke, a pute tanu hi lo dia. Man maw? Tel tang maw? In tuate pawl khawng ahi zongin ah. Tua ciang ka theih nop bilbel khat ah, Israel minamte in ah hih a sam uh a sung vang hi ci, i sam. In kei zong Israel mi ka sit lai tam mete. Hih ka sam sit ding a sung khawng a van le bel Israel ka ciah pah kul lo dia. Ina tuate pawl bang a theisak nuam bilbel ing. Theisak nuam hi ken, sit nuam bilbel ing maw? Ahi takpi ding hiam cih. Ina bangbang hi zong ina Israel mi i hi a, i hi kei zong ina, i gen nop thu ina Israel mi a thupina, Pasian i angvan ahihna, Israel mite hong ompih, a ompih Pasian. Tua lo ina, hih galpi nihna lai ina zong maw, i pute in a gen zel, min bom hong khiat ina, en beltungpi ci ina, i Zogam a zan ding maw, beltungpi, beltungpi khiat a ci, bel nei zo lo ci a delh ngeingai ina. Pasian huhna tawh Pasian in hong kem ci ding hiam, a bom na puak kham lo ina. Tua bang khawng pen a honpi khat a na om ahi ve. Pasian in hong kem hi kei leh vut le vai suak ding maw ei pawlkhat. Tua lo, galsim a hong paite miksin na pet ci ahi zong, khuai in na deh ci ahi zong, i Zomite lakah kigengen ahi ve. Thagui thatang le thaugui thautang tawh a dem a do hi leng i zawh ding hi het lo te. Tuate ina hong na huh zel. Pasian ina, Zomite hong na kepna tungtawn khawng thu lamdang khawng a na muh ciang ina Israel minam hi ding hi hang cih tua. Jews mite Pasian in a itna. Late 17 a neu 8na sungah mit nauta bangin ah Pasian in ah Jews minamte it hi ci. Kem cing. Na khat i lim tak ciah bang ci a, i mit thupisak mahmah hi ve mete. Na khat hong leng i sungah hong leng thei na, i mit hong hih kha lo ding thei napi hang bang ci, mit si teitei ve i lauh dah. I pang hong beng thei, i mit si teitei. I mit i kep dan maw tua. Pasian in ah tua za Israel mite a na kem vinven ahihna Late 17 a neu 8na sungah kimu hi. John a lian 4 a neu 22na sungah kha thu tawh kisai leuleu in ah Jews te tungtawn panin ah hong pai hi ding. Kha thu ah zong Pasian in Israel te mah masak hi ei. E dangte hong masak het lo. In tua tawh kisai mah in ah Roma lian 1, Roma lian 1 a neu 16na i sim tak ciangin ah Jew mite a masa, tua khit tak ciang Greek minam dangte kha thu a ngah ding Jews te a masa. Tuate in a ngah khit tak ciangin ah minam dangte tungah hong pai ding hi. Masak, mit nauta bangin ah kem, Jews mite a na khual ngiatna. Dena i Lai Siangtho sim, Abraham thupha a piak khit tak ciangin ah tua thuphate pen Pasian in ah kipsak to. Kua tung kipsak hiam cih leh Isaac, a tapa Isaac, Piancil a lian 17 a neu 21 ah khatvei na na kipsak pah hi. Jacob tung zong kipsak leuleu a, Piancil a lian 28 a neu 10 pan 15 ah ding a, nang thupha hong piate thupha ka pia ding, hong samsiate ka samsia ding a cih tua a na cingsak semsem hi ci. Hih in tua thupha pen Pasian in ah Israel-te a itna, mate Abraham a itna a lah pen bang dongah kikhom ding hiam cih leh tawntung, mate forever. Tawntung a a na kipsakna Late 105 a neu 8 pan 11 ah tua na kimu thei hi. Hi na deng a, i gensa mah bangin ah kha thupha pen Jews-te tungtawn in ah hong na pai. Pasian in ah kha thupha zong a na piak ngiat. Tua a na hihna pen koi panin ah mu thei hiam cih leh Sawltak a lian 10 a neu 2-na sungah Cornelius i cih galkap bu mate, Greek galkap bupa in ah Pasian a na muhna, Paul tung panin ah maw, tua Pasian a na theihna ci zong ama tung panin ah, Jews-te tung panin ah ei a kikhel masa Jews minam ahi lote pan ah Cornelius in ah kha thu pen Jews-te tungtawn mah panin ah hong na hawmkhiatna tua pen kimu thei hi. Hi na Israel mite in ah saltang ahi zongin ah haksat dong tuahna a na tuah uh tak ciangin ah Pasian pen, Pasian hong ompih nawn lo, hong mangngilh ta hi, hong taisan ta hi. Tua gen zel ahi ve. Lai Siangtho mun a minthang mahmah Isaiah a lian 49 a neu 15-na sungah nupi khat in nawi a piak a tano mangngilh kha ding hi. Ahi hangin ah Israel mi pen Pasian in ah kong mangngilh ngei kei ding hi ci, Israel mite pen. Hi na nupi, i nu i pate in, nupi papi ten i tate it mahmah i cih sanga Pasian in Jews-te a na it hi zaw ahi ve. Ai a na it dan, tuate sang ka it zaw hi ci. Nupi papi ten ah i tate a dingin ah a si ngam tam mahmah ding hi hang. Tua sangin ah Jews mite ka na it zaw lai hi ci Pasian in tua a na lahna. Jews mite thupitna maw tua a gen nuam hi hang. Jeremiah lian 51 a neu 5-na sungah Judah minamte, minam dangte in mawhsak eite, mi gina lote, amau Pasian zong um lo, um lo, Pasian thu zong zui lo, mate, mawhna bawlte ci-a gengen lai a bang. Jeremiah lian 51 a neu 5-na sungah bang gen hiam cih leh, Israel-te in ah mawh a neih hangin Pasian in nusia lo ding hi ci. Mawhna nei hangin ah nusia lo ding hi. Angvan teitei ding hi ci tua. Thulupi nihna ci ni, paisuk zalzal ni maw, nai 10 a sa dih ta. Jerusalem Jews minamte bek hi lo hi, a Jerusalem ngiat zong a na teel ngiat hi lai Pasian in. Zion mual teel. Amate nadingin ah Zion mual a na teel hi ci Late 132 a neu 13-na. Zion mual ka teel hi ci Pasian in. Ama omnopna mun. Ka khuapi hi ci leh Jerusalem pen. Tua khuapi panin ah mi khempeuh in ah hong phat ding uh hi. Late 48 a neu 1-na sungah ka khuapi, Pasian khuapi. Khuapi siangtho ci leuleu hi, khuapi siangtho. Zekhariah a lian 1 a neu 14. Khuapi siangtho a dingin ah ka lunghimawh tawntung hi ci. Jerusalem en leng buai den ahi maw? Israel gam buai den ahi. Ang bang Pasian in lunghimawh, lunghimawh tawntung. Israel-te pen Jerusalem pen a na hun denna. Tun do cih tak mah mate, a langpan leitung khempeuh a langpan ahi ve. Pasian in lunghimawh den. A khuapi ama teelna mun. bilbel a ngaihsun leuleu, hih dana a do leuleu, a langpan leuleu pen Pasian in ah a na phal na hi leuleu hi ei. Koi pan kimu hiam cih leh Luka lian 21, a neu 24na sungah, Gentile mite uk hun a bei matengin ah Jerusalem khuapi a siacip in ah om ding hi ci. Tua hi ciah Jerusalem pen deih banga mate i ba khangto lo khuapi, Pasian in ah ka khuapi hi ci. Ci napi in ah bangci a, a hoih lo mate, Arab bang hi a, biakna dang tuamtuam ahi zong nam tampi om. A hangin ah bang, minam dangte hun a na piapia lai Pasian. A hun uh a bei tak ciang Pasian in ah Jerusalem pen a na um cih lian ding deihtak, a na let lian nading pen, tua hun hong na tung gige ding hi ci. In ah Israel gam Jerusalem pen keima gam, keima khuapi hi ci Pasian. Ezekiel a lian 38, a neu 16na sungah. Dena Israel mite saltang i cihna munah, mun dangah a kithehthang mate. Amau i a ciah nawn lo, a lal suaksuak ci. Tua omna munah tuate pen Israel mite pen Pasian in ah kaikhawm kik ding hi ci. Hong kaikhawm, Jews mi hi taktak le Pasian in ah hong kaikhawm kik ding ve, ama mi le Jerusalem khawng a na kitung ding hi. Ei mi zong mate, hi Mizo gam mah pan ci ni, hon khat zong a na tung, video pan zong mu ngei hang maw tua, a en khaten. Hi na, ko khua bang pan Pu Dam Pau mate, ka inn nung pau. Jews minam ing ci a pai ngiat ai ve, khe tawh pai ngiat. Hi na, ama bel kamsiatna tawh ci ni ei maw, tung kei na lamkal panin hong nusia ci ni ei maw. In ei mi zong a na um hon khat om, a tung zong om. Pasian in ah a na kaikhawmna. A sawtna het lo 1991 hi a, Ethiopia. Ethiopian te mate honpi khat mah Jews gamah a na ciah, Judah minam hi cih tua a kithei uh ciah a na ciah Jerusalem ah, Israel gamah. Hi na, vanleng tawh tembaw tawh hong ciah ding uh hi ci. Tua pen Isaiah in ah muhkholhna na nei hi ei. Tua Jews te a na ciah ding, a sal ciahna pan tunga meipi bangin a mate a leng, vasa bangin a lengte. Koi sung mun a om hiam cih leh Isaiah lian 60, a neu 8 pan 9, vakhu meipi bangin leng mate Israel te a ciah ding uh Isaiah in a na genkhol. Hihte kua minamte hiam, kua mi hiam ci pong ai ve, vakhu bangin a leng. Vanleng tawh a na ciahna uh, tembaw tawh Jews minamte Israel gamah a na ciah nading uh, Pasian in a mite a kaikhop kik nading. Jerusalem kimah mual a om bangin ah, Topa in a mite a tawntungin ah cing hi. A tawntung, Jerusalem kimah mual sang mate um cih, tua omna munah Pasian mual in a um cih lele bangin ah, Pasian in ah, Jews minamte, ama mite pen um cih tawntung ding, kem, cihnopna hi ba, kem cing ding mate, kem tawntung ding hi. Hubit ding. Late 125, tang 1 le tang 2na kimu. Hin, a tawpna, Jews mite ahi zongin, Israel gam i ci ahi zongin ah, Jerusalem khuapi i ci ahi zongin ah, Pasian i angvan a it ahi zongin ah, na khempeuh pen Pasian in a Jews mite a na panpih vilvel ahihna, tua i Lai Siangtho mun teng panin zong kimu thei. Leitung bei ding zong Jerusalem mai le kilawm ai maw, hong tun nading. Jerusalem mah pan, Lai Siangtho mun mah pan kimu ai vei zong kilawm hi kei na. In kei ka neu lai-a ka zak ngei bang hiam cih leh, Topa Jesu hong pai kik ciang, Bang cia, mualbem khuatawng tawn ding cia la kisa hi ve. Mualbem khuatawng tot loh ding dan. Ha, Topa Jesu hong ciah kik leh ama khuapi mete ama khua mah a na ciah ding hi ve. Ka Lai Siangtho mun tua ciamteh kha kei lian ing in ah, a mun tua hong lak thei kei ning in ah. Hi in ah Israel mite in ah nopna mate, daihna Jerusalem gam pen a nop kik, nuam a sak kik uh tak ciang ah leitung hun beina tawh hong na kinai mahmah ta cih tua i na phawk gige ding. Mate a lian 24, a neu 32 le 32 pan 33na sungah mihing tapa hong pai kik ding pen theikung tawh etteh ding. Theikung sel maw, sel lo? Mete theikung sel khin. Bang hiam cih leh theikung cih, i theikung pen Israel mite maw, tuate a gentehna a na zat uh hi. Hi in ah hih thu mete, i sim tak, hih thu i sim tak ciang ah Israel minam, State of Israel cih pen hong na suak khin hi. Tun Jesu hong pai ding nai mahmah ta hi cih tua hi in ah hong na lak gige hi. Ezekiel a lian 37, a neu 37, a lian 38, 39. Tua sungah leitung piang ding teng mete, mailamah galpi kidona ngei zo in ah, guhsiate mete, Israel mi mete tuate, unau 12 a, tuate thu khawng hong thawhkikna cih pen Israel-te bang ci a, a gam uh cia, a nam a nam a cia kaikhawm. Hong tung ngai ding uh hi, tua hong tung ngai tak cia bang ci a, Pasian ni, Topa ni hong nai ta. Hih deng a simzal pang ni maw, Mate lian 24, a neu 32, 33na sim nuam ing. Theikung tung panin thu phawk un. Thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi, ci-in na thei uh hi. Tua mah bangin hih ka thugente khempeuh na muh uh ciangin mihing Tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi, ci-in ah na thei un. Theikungte hong sel tak ciangin ah, mihing Tapa ciahciah ta. Judah minamte ciahciah ta hi cia, theikung a selsel ta hi. Pasian i gam mete hih gam hong nei uh tak ciangin ah a na sel, a na sel ta. Israel gam piang ta. Bang gen lai uh hiam cih leh hih sim suksuk lai leng, tua hun a hih theikung sel mete a mute in ah, amau tei sih ma in ah mihing Tapa hong pai ding hi ci. Tua to leng tua bang a ni bel Pasian, mihing Tapa mete in zong thei lo. Pasian Pa khat bek in thei a cih dan mah bang in ah, tua to leng hih a theikung sel in ah ngaihsun leng, independence Israel te in ah a ngah uh, a May kha 14, 1948 a a na ngah uh hi. Tua panin ah khang sim leng in ah, kum bangzah ta dih a tun? 59 mah bangzah dih le. Hei, tuate a sih ma in ah mihing Tapa mete, tuate na mu ding, hih sunga omte in ah, theikung sel a mute in ah mihing Tapa hong pai ding. Tua leu cin tam nawn het lo. Kum 10 kim khawng, kum 20 khawng ahi tam maw a tam. Mu kha ding hi ven tuaten. Mihing tapa hong pai. Hang tu zawh kum 10 ciang Jesu hong pai kik dia ci lo kai maw. Tua tawh, tua bang a i khiatna mate a man hi zenzen leh Jesu hong pai ding pen nai mahmah ta hi ve. Kum 10 zong peuh thei mai maw. Kum 20 zong hi thei mai. Denga Ezekiel sungah bang gen hiam cih leh Jerusalem mate Israel mite nuam a sak laitakin ah Magog thu thei bang maw, nuamsa ding. Jerusalem gam khat ah hong din khit uh tak ciangin ah Magog in ah bom khiat ding, Magog i cih tua Russia ten maw, lamet lohpi a bom hong khiat ding in ah mate si luang zihziah ding in ah a si vuina bekbek uh kal khat ci ding hia, ni 7 si luang a phumna bekbek ci ei zong, tuate pawl galvante pawl a hal tumna uh mate kum bangzah ci liang hia. Honpi khat kum 7 mah ci liang hia. Tua zah liang mate sinai luang bekbek sakol a kam kaihtan cih tuate pawl a hong na piang ding cih tuate pawl a na muhkholhna. Late 102 a neu 16na, ama minthanna Zion ah hong kilang ding hi ci. Jerusalem, Pasian gam sik a, tua lai munah Jesu hong na tuah kikna, tun mu kik ta ngai, tua lai-ah hong na ciah kik ding a na hi gigena. Mangmuhna lian 21 a neu 2na sungah Jerusalem khuapi thak tua cianga a na kinei ding, Jesu hong pai kik ciang. Ina tuni takin a bang thu a gen nuam kiam cih leh Jews mate, Judah mite i a na thupi ngiatna bang i pawlpi a bel a tamzat nai lo in nupi thungente dong ing ina. Nupi thungen ci kei ni maw, numei thungente. Nungak khawng pai om leu cin lungkim lo ding lai ciang ua. In numei thungente ka dot tak ciangin ah, Israel minamte a dingin ah thu ka ngetsak uh hi ci. In a na thupi mahmah tua pen. Leitung hong pheiphai ding i ut leh zong thu ngetsak ding mah hi. Jerusalem mate hong nuam ding a, hong ngeng ding a, Jews mite nuamsa deh, leitung hun bei baih ding ve, Pasian deihna tangtung baih ding. Thu ngetsak ni maw? In pawlkhat in zi heuh nei nuam lai nge, leitung beisak nuam lai keng i cih dih lah. Tua bel ngaihsut hi ven maw? Hi in ah, bang om hiam cih leh, Pasian in ah Judah mite, Jerusalem ahi zong, Judah mite ahi zong in ah, angvan vilvel hi. Thupha i ngah nop leh zong, a Jews mite dingah kamciam khangtawn ding ve, thupha hong piate, thupha ka pia ding hi. Pasian kamciam ve. Jews mite na langpan leh bang, samsiatna ngah ding ve. Na langpanna ngah ding hi pah lian. Langpanna haksa peuhmah lo. Mother Teresa in ah bang gen hiam cih leh, "You cannot love Jesus without loving Jews," ci leh. Jews minam a it lo khat in Jesu it thei ngei lo ding hi ci. Judah minamte it thei kei leh Jesu ki-it thei lo ding. Tua hi ciah Jews te zong i hihna munah i na panpih ngiat nading. Thungetna la panpih ni ei. I hih theih banah panpih ni ei. Zomi it lo khat in ah, Zomi ahi cincin hong it thei ngei lo ding ve. A tawpna, i it zo kei zong simmawh bawl kei leng, i panpih zo kei zong, i lang neih kha kei lo ding, tua pen thupi ding hi. Paul in ah Jews mite i na simmawh bawl lo ding, i lang bawl lo ding thu na gen hi. Roma lian 3 a neu 1 pan 4na sim leng, Jews te pen Pasian a nial uh hang, amau Jesu a nial uh hang in ah na simmawh bawl kha kei un. Paul in ah gen a ve, simmawh lo ding. thuhilhna hong nei ngiat. Hi in ah bangbang ahi zong, tuni takin ah ka gen nuam a, hih thu tawh kisai kong genna pen Judah minamte i, Jews te i thupitna mate bang om hiam cih dotna ka ngahna hangah zong tua dotna a dawng kawm zong hi in ah, tua ciangin a thupitna zong i theihsa le pawlkhat i thalak kikna ngei zong Pasian in ah angvan vilvel hi, Judah mite namte Jerusalem angvan vilvel hi. Amau a ding thupha pia ni, thupha puakpuak ni, thupha i deih leh. Jesu hong tuah baih ding i deih leh zong thu ngen ni, Jews te a ding, Jerusalem a ding thu ngen ni. Pasian deihna hong tangtung leh Jesu hong tuak baih ding. In ah tua teng genkhialhna om leh hong maisak un la, a hoih sunsun om leh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen.